Horas madihita saluhutna. Adorak so masuk kita tu per minggu ota tajuma tu hatta tu bagasan rohatta martang yang mahita di bagasan rohatta bi. Amin. Horas jala selamat hari minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari minggu manang dihamu parhalado nami. Pinuji ma debata naung mamasu-masu sude keluarga niak karuas ni huriana. Boy hita marlas ni roha mamuji jala pasangapon goar ni debata di minggu pa 20 dung Trinitatis sadarion. Ali Tuhan sayho matoktong hupuji hami. Ay hodom hual ni salhut sileon-leon na denggan. Say pataw mahami rabdo sude keluarga nami. Rotu ado panun nasun badai mangendehon ho na tumimbuli. Di parmingguon keluarga di Tikion, rabdo hita doho dongata sabagas marsoba jala mamuji tuhatta. Alani di bagasan haporseaon napolin tahatidak koma. Ide ma dengganay doho sonang nay. Ngolotung pungus sahundulan akan marhaha maranggi. Rap makalason dengan basani debata. Alani sude mahita marlas ni roha mamuji goarna nabadiai. Maredde mahita sian buku edde nomor 550 ayat sada sahatu ayat tulu di ayat patuluhon rapita jongjong. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Martua dohalak na manaod di pangujunan, ay dung tau sian pangujunani, jaloon na do tupal hanguluan.
na pinarbaga-baga ni Tuhan itu akan naholong roha di ibana. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hupang idohami tuho, sa ilehon matodim na badia itu bagasar rohanami. Sa ipaian ma di bagasan hami asini roham dohot hati goran, na pinatupa ni anakmu Yesus Tuhan nami. Sa iramoti hami di hamamasa ni pangujunan, pargugui mahami mangulahon lomo ni roham, asalam marlas ni roha hami, mida denggan ni pabahenammu di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahitasian buku di nomor 194 ayat 4. Patik ni debata di parminggota di mingguon dibuat sian sada Petrus bidu 5 ayat 6 sahatu ayat 7. Songonon ma didok disi. Atong patutoru hamu ma dirimu na tutoru ni tangan ni debata nagugui asa dipatibo hamu ditikinai. Tinggakon hamuma nasa na hinolsohon ni rohamuna tu ibana ay disarihod dohamu sa disido atong mangidogo ko mahita tu adopan ni debata lau mangulahon na hobbar tu patiki ale tuhad debata say pargugoy mahami mangulahon na hobbar tu patimi. Amen. Mari dimahitasian buku di nomor 442 ayat 112 di ayat 2 rapita jongjong. Ku
Tuhanku bea. Tapauduk jala tapasere marohatta tuado panni debata tatopoti madosatta nagudangi martangiang mahita. Ali Tuhan debata parguguna sohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoro hammi dahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati itu madikod dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham. Alani ido ubahin hupangido hami. Say sudati matorutorum asa unang mangonai betu hami. Say sesa sudedo sanami mangulu hami di bagasan asini roham. Say pargugoy mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajalo mabaga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Roma hamutuau asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surad rarado samuna songon abit bunga dap-dap botardo bahenokku songon itak. Nak perara songon abit hasubba gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mareda mahita sian bukwede nomor 725 ayat sada dohot ayat 3. Hatani debata turpuk epistel di mingguta pa 20 dung Trinitatison ima sian Jakobus bidu 5 mulai sian ayat 12 sahatu ayat 10 tajahama marsikasoring. Alai parjolo ni saluhutna aleak kadong aku unang hamu manolon-nolon manang tu parlangitan manang tu tanoon, manang tu panulonan na tunaasik pe, alay hatamuna, olo hot may olo, iya hata dang hot ma dang, asa unang madabu hamu tu bagasan uhum.
pas ni roha marende ma ibana. Atong masih topota dosa mahamu dohot masih tangiangan asa malum hamu namargogo situtudo tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Dungi diulahi mamartangyang jala dilehon langiti maudan. Dungi di partubuhon tanoi ma perbuena. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Marede hita sian bukuede nomor 407 ayat 112 di ayat 2 rapita jongjong. Tidakon maha porsiao tai songon nahin na tidakon nidong atas saha porsiao disadok portibion ra mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu naso hatu dosan natu palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe asya todi parbadia adorak suabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na matitarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata jahoba amanai pargogo na suhatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea ditodi parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak kristenak na badia doho dihasisani dosa doho dihatai na madok mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate doho dihanguluan na sorasuda. Amin. Tatangihon ma tikting na masa di mingguta sadarion. Oras madihita saluhukna. Titing di mingguta sadarion tanggal 2 November 2025. Goarni minggu sadarion ima minggu ke-20 dong trintatis dohot topik minggu.
ditinggalhon debatado tangi yang nina posona. Ditangihon Tuhan debatado tangi yang nina posona. 2. Nama ragam. Permingguan ni keluarga sadarion Minggu 2 November 2025 di Patu Pahuriat tado permingguan keluarga di Ganup Minggu. Papungu peliat keluarga dohita di bagasan amplop nauni pada dini huriata tu haporluan pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota di tahun 2020 lalu. Rap sahudulan na sekeluarga jala mas sohot permingguan remaja dohot si di reguler. Pelias sada A dohot sada B tapasahat ma adoran so jamita jala peliat 2 dohot pelian keluarga tapasahat ma tujolo dung sipul jamita. 2. Ruas napidda huria mamuka sadarion Minggu 2 November 2025 nunga pidda huria de juniati sibarani sianwik tolu bulalu energi sada-sada walu pitu pidda tu gereja GKPI Anugerah Roksi. Tolu pesta gotilon sada informasi dan himbauan panitia pesta gotilon. A. Sadarion Minggu 2 November 2025 di Patupa panitia sosialisasi pelaksanaan pesta gotilon secara audio visual di Sude permingguan. B. Pasahaton komitmen gotilon sianwik di pasahat na labba di hari Jumat tanggal 7 November 2025 di Tiki Sermon. C. Sude kupon door prize asa dilaporkan na labba na di hari Jumat tanggal 7 November 2025 di Tiki Sermon. Jala kupon na solaku dope poi ma di paulak tu panitia. Molodang di paulak tu panitia dianggap nang laku jala di tagi tu wik manang tu marsahalak. D. Sebagai area parkir sebagian area parkir dipakai laho pemasangan tenda. Domutusi pinangi doma tu sude ruas asa mabatasi mabuan kendaraan terutama mobil. Jala dipangido ma tu sude ruas asa madohoti arahan petugas parkir. E. Di hari Jumat tanggal 7 November 2025 dung sipul sermon parhalado di Patupado GR di gereja. F. Dress code tu pesta gotilon warna hijau dohot nuansa Batak atau mangsor tali. G. Jaka ruas na berminat manuhor kupon door prize adong dope tersedia di kantor huria. 2. Di hari Minggu tanggal 9 November 2025 di Patupa huriat tado pesta gotilon di Patupa sahali permingguan masuk pukul 8 wib dung sipul permingguan diuduti matu perayaan gotilon doh na marsi panganon jala di bagasan pesta sadarion do tapatupa panitia pengundian kupon door prize nang usaha tuhita saluhna. Alani husosoy hami masude ruas ni huriatta asama dohoti ulauta sahatu nasidung. Jala masohot ma jolo permingguan sekolah minggu dohot remaja. Nah paupaton. Para jamida tamu, sadarion Minggu 2 November 2025 nama kobasi perminggota pukul 2 wib ima amang padita Samuel CS Sitopul MTH MM Manang Pareses HKBP Distrik 10 itu Indonesia bagian timur. Dohot Minggu pukul 11 ima amang pendeta Ucok Fernando Hutasuit MTH pendeta fungsional HKBP Yogyakarta. Saluhut ruas parhalado dohot pangulan ninagot tiki pasahat mauliate tu pakobesion nasida. Na palimahon ret wik tulu di hari Sabtu sampai Minggu tanggal 2 November 2025 di Patupa wik tulu do ret maringanan di De Sirait Villa Citeko
Cisarua Bogor nani uluhon ni amang padita Sardono Siburian dohot sude parhalado wik tolu puluh tolu saya diramoti itu hatta maulau ni bahin sangap di itu hatta na paunopon Natal gabungan lansia ama dohot perempuan acara Natal peserta liturgi per week 3 kakak suami istri jala molo adong ina na babalu 2 halak manang ama na babalu 2 halak gabi gudang onom halak di upahon ma adong peserta lansia dohot ruas naso aktif di punguan jaladang parhalado dungi disagihon situa ma titurgetu di ganup wik nabe 2 vokal grup sian wik boima diupayahon gabungan ama dohot ina durasi 5 menit jala diakana naing parsi dohot tapasurat toma dirima dohot judul ni edde na tu situa wik nabe tolu perform kolaborasi gabungan antara 2 wik peserta sian penguan masuk di acara ibadah contoh pertunjukannya gerak dan lagu 2 komedi rohani puisi dan lagu durasi 6 menit dan lain-lain B kontribusi wik panitia Natal gabungan mangido partisipasi godang na 500 per week do mutusi dibuka panitia do pendaftaran ke kesertaan sehat saat tu tanggal 9 November 2025 itu piket bulanan di bulan November 2025 ima amang pendeta Maridup Purba MTH 8 tona rapot pendeta nah di hari Senin sampai dengan hari Kamis tanggal 21 tanggal 30 Oktober 2025 nunga dipatupa dohot dengan rapot pandita atau HKB maringanan di seminarum sipaholon tarutung do mutusi di sipul marjaha titing tabigema tona rapat padita hatopan tolu koinonia pelayanan persekutuan sada seksi perempuan PA seksi perempuan di hari Kamis tanggal 6 November 2025 pukul 10 WIB dipatupa do pertanyaan seksi perempuan maringanan di gereja pinangido matusude punguan ina Kamis ina Maria ina Hanna ina Deborah dohot sude perempuan sian ganup wik asaria madohoti pertanyaan ini nama kubasi ima perempuan sian wik 8 napatupahon kor punguan ina Maria dohot napatupahon konsumsi ima sian wik 24 25 26 dohot 20 2 seksi ama undangan pesta pembangunan sadarion Minggu 2 November 2025 berhak do punguan ama huria laho madohoti permingguan laho magohi undangan pesta pembangunan tu gereja HKBP Immanuel Metro Permata nani uluhon ni amang padeta sabar menulang SPD obat diakonia pelayanan kasih sada ucapan selamat doa full temer parhalalu doho suderu was pasahaton selamat ulang tahun hartu tubuh tu 100 sada halak ruas doho selamat ulang tahun pardongas sarepeo tu 16 keluarga hatani di batamat dok sai di lehom matuhamu si subut roham jala di pasaut nasa sakap mi Pesalmen 20 ayat 5 B tusudi ruas nama sahid sai di lehot Tuhan magogo dohot hahipason hatani tuhat tanamadok sai homa pamalum ahu ale Jehovah asatung malum huhilala sai homa mangurupi au asatung dapotan pangurupion au ai hodo pujiokku Yeremia 10 ayat 14
Tona ni rapot padita hatopan HKBP Tangerang Kota tanggal 27 saat tanggal 30 Oktober 2025 di seminarium Sipaholon. Maddapoton na hinaholongan di bagasan Tuhani. Sudah ruas dapat rapot parhalado HKBP dia di nganan Nabi. Asini rohama di hamu dohot dame sian debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia. Amin. Tapuji matuhatta nama ramoti rapot parditas hatopan HKBP 2025 di seminarium Sipaholon tanggal 27 ro di tanggal 30 Oktober 2025. Nadi doholtan ni 2000 pitu halak padita HKBP rapot padita hatopan on sinondangan ni tema na tinoppa na ibaru na di bagasan Kristus 2 Korintus 5 ayat 17 manungguli hita sude ia hurian dada holan songon sada lembaga na mengatur kebaktian dohot ulaun administrasi sambing alai pamatang ni Kristus na mangului do na tong napay baru to di barbadia gabe na tinoppa na ibarui ima mangulu di bagasan ha mubaon ni roha na tutu nang takas manidakyon ang ngulu naong leleng jala patarhon holong dohot hauduhon tu debata di sude rumang ni pangulaon. Subtema ni rapot on manguduton pabua na terjauh do huria manuarahon suara panurirangon pastoral manang pastoral perfectik na so jadi mauhum huria ni mengida ragam ni ketidakadilan doh kesengsaraan ni akka natinopani ikon barani do HKBP pasahaton hatigoran dohot hasitongan ni asa tungtiki naro terus merdalan jala lam tu dengan na parnguluan ni sude na tinopani di bagasan haporsiaon na tugu dohot holong na mamulin di pasahat rapot padita HKBP 2025 odo surat ni haporsiaon asa ditutup pemerintah PT TPL Pub Lestari manang TPL na sa leleng on masay gudang manigay tobak ng manigay parsaoran ni masyarakat di Sadok Tapanuli Raya. Iya tano aek dolok tobak sunge na tarjalo ni sian debata di paetehon do tuhita jolma asa taramoti jala tapa uli-uli mabuan hinadinggan ni parngoluan. Dada manegay marhite na holan mabuat parutungan ni ekonomi sabing. Alai asa tung takas do di bagasan haporsiaon hita mangula jala mangaramoti sude tinoppanay asing ni Laos di hatay do taringot tu teologi ekskologi HKBP na martalian na secara pemilihan pimpinan dohot preses HKBP di hatay do ng isu-isu teologi kontemporer songon inang penyakit sosial korupsi juji narkoba perdagangan manusia dohot hasesega ni natinopani debata. Nasa na di hatay dohot diputussod dirapoti patuguhon dohot pangomoson ulaw ni HKBP doi asa torus pay baru diri gabi huria na setia manguloy hata ni debata ukap laho pembaharuan diri jala lam tu takas na pasahaton suara penurirangon marhite-hite panidangion
ni haporsiaon jala tarlumbowi mangulahon dohot manghanguluasahon laos terpilih do di rapoti Pendeta Dr. Hulman Sinaga Nagabe Ketua Rapot Padita KRP periode 2025 saat rodi 2020 sia. Takirim do ketua naung nipiliti gabe tiruan di turuk ni roha semangat dohot persitutuan di pakobasion na lam turinggan na ima profesional perfektif jalan na berintegritas di parrohai di parbisuhi jala di batugu di batama sude parhobas ruas dohot huriani marhite-hite ulaun pamujuan na sahat tu hitabi na pinay baru ni bagasan Kristusi. Seminar sipaholon 30 Oktober 2025 atas guarni sude peserta rapat pendeta hatopan Huria Kristen Batak Protestan Epurus Pendeta Dr. Andus Victor Tinabunan MST. So ni masana noang ni pasahat ma tu panitia gotilon secara video visual. Bapak, Ibu, dan saudara yang dikasihi Tuhan, selamat hari Minggu buat kita semua. Hari Minggu 9 November yang akan datang, kita akan melaksanakan Pesta Gotilon atau Pesta Panen. Pesta Gotilon dalam pengajaran Alkitab Perjanjian Lama adalah pesta ucapan syukur umat Israel kepada Allah atas pemeliharaan yang telah mereka terima. Dahulu mereka adalah budak di tanah Mesir. Sekarang mereka telah mempunyai tanah sendiri, menabung sendiri, dan memanen sendiri. Setelah memanen, Tuhan memerintahkan agar mendahulukan Tuhan dalam setiap anugerah yang mereka terima, karena semua itu berasal daripadanya. Itulah tema Pesta Gotilon kita tahun 2025 ini, yang tertulis dalam Kitab Keluaran 23 ayat 19a. Yang terbaik dari buah bungaran hasil tanahmu haruslah kau bawa ke dalam rumah Tuhan Allahmu. Menurut pengajaran Alkitab Perjanjian Baru, Yesus yang telah lahir, mati, dan bangkit adalah persembahan tersempurna untuk keselamatan dan keampunan dosa kita. Semua kepribadian orang percaya, baik jasmani maupun rohani, telah ditebus melalui pengorbanan itu. Itulah titik puncak yang harus kita syukuri. Maka Pesta Gotilon adalah pesta ucapan syukur yang sebesar-besarnya kepada Tuhan, karena Dia telah mau menjadi kurban dan korban bagi umatnya. Dia telah memberikan anugerah terbesar bagi kita, termasuk memberikan hasil bumi untuk memelihara kita. Hal itulah yang menjadi dasar umat percaya untuk membawa persembahan syukur kepada Tuhan. Untuk itu, Bapak, Ibu, dan saudara sekalian, bawalah persembahan syukur terbaik untuk Tuhan di Pesta Gotilon HKBP Tangerang Kota yang akan kita adakan pada hari Minggu 9 November 2025. Selamat mempersiapkan diri untuk Pesta Gotilon. Tuhan memberkati. Shalom.
HKBP Tangerang Kota mendukung dan mensukseskan Pesta Kotilon HKBP Tangerang Kota 2025. Horas. Pesta Kotilon HKBP Tangerang Kota tahun 2025. Sukses, sukses, sukses! Songonima titing di minggu tasadarion, diakana titing naso tajahon waeng tajahamadi buku secara digital naung satu grup WA ganup wik molo adong akan nahurang takas di panurat tonon dohot di pajahon di titingon tapatakas matu parhalado di wik tabi manang tu sekretariat ni huriata ditiki jam-jam kerja saya di pasu-pasu tu hatta ma pakubasion ni huriata jala tarpasu-pasu manang parhalado dohot ruas laho patu pahon akka ulaun nadinggan di huriat bait sangap di guarni tuhata horas. Maret de mahita sian buku ede nomor 220 alu mulai sian ayat sada huhukma tapapungu peleata pelean sadaa doh sadabi.
rame ni debata nasumurung sian saluhut naroha. Imana mengaramoti akatiate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hamuna dongan sahuria ala odope hami parjolo marjamita di tonga-tonga ni huriata HKBP Tangerang Kota paluas mahami laho patadaho diri nang penakingan nunga di Paboa Guarnami au padita ucok Fernando Hutasuit jadi nama marjamita di HKBP Tangerang Kota ucok nabalga dan ucok namet-met atik tungadong anon suku-sukun sian akar ruas tanah asing isi marjamita pukul 10 sada ucok nabalga inahamu ate inata boru nirajai boru segala marga masuk madisia ke marga te tolu dakdanak dua bawa sada boru geleng-geleng dope sada SMP kelas 4 dot kelas 2 SD sipai tolu hami marhobas di HKBP Yogyakarta tongon mulak sian rapot padita ala kelahiran Tangerang do hami na tua-tuai ruasnya HKBP Perumnas Tangerang jolo singgah ma di jabui na tua-tuai di Tangerang baru pesogot mulak tu Yogyakarta marhiteo nakama kainang remaja na posubulung hita na marminggu di arianon upasat haima hata horas tu hita saluhutna tabuka ma trupuk jamita di parmingguan sadarion buku Nehemia biduna parjolo ayat sada tu ayat 10 sada Nehemia pasal 1 ayat 1 sampai 11 songonon ma di hata batak boi ma di pahitihutamu di bagasa rohamu on ma akajamita siansi Nehemia anak ni si Hakalia masa do di bulan si pahasia pa 20 tahun tongon au di huta Susan di bagasan Jabuni Rajai jadi Roma si Hanani sada sian haha anggiku rap dohot deba bawa sian Juda gabe hupauso tunasida pangalahon ni halak Jahudi akan amalua akan ateba sian halak na tarbuang doho pangalahoni Jerusalem dungini nanasida matuau pasi-pasi ni jolma akan tinggal sian halak na tarbuang mar pardangolan godang nasida diluati jala mar haurahon ainunga marbungan-bungan akaparik marbung-bungan akaparik ni Jerusalem jalapit tu harbanganna nunga ditutung dohot api jadi dung hubege baritai hudul maau laos tumatangis margudok pongau pola nania leleng jalamar puasa au dohot martangiang diadopan ibohi ni debata na di surgo nikuma iale Jahoba debata na di surgo hodo debata na tibul jala na sokal na toktong marningot badan dot asiniroha tu halak na makaholongi ibana jala na mangaradoti akatonana say patinggil mapinggolmu jala tonggor matam tumangihon tangiang ni naposomon
na hutang yakon nuaing di depan mi borngin dohot arian mangodihon hala Israel akan aposomi huhut au manopoti akadosa ni halak Israel akan nahubai kami dopakko nang au nang pinoparni damang nunga mardosa hami tung nama rohamago situtu hami marparulan dopakko alaso huradoti hami tona aturan dohot uhum akana tinonahonmu tusi Musa naposom alai saingot ma hatana tinonahonmu tusi Musa naposom uju naridokmu molo ditutun hamu mardosa paserahok kumahamu tu tengah-tengah ni akabangso alai molo mulak rohamu tuau jala diraruti dohot diulahok kamu akatonakku nang tungsura nang abolok kamu sahat ro di ujung ni langit sai papungoku dohamu siani jala mulak kamu buonokku tu inganan naung hupilit bahen inganan ni guarhu akan naposom do nasida tongon jala bangsom naung pinaluami marhite-hite hagogoon godang dohot marhite-hite tanganmu nagogo sahali iale Tuhan say patinggil mapinggolmu tumangihon tangiyang ninaposomon dohot tangiyang ninaposom akan nalomoroha marhabiaran tuguarmu say manupak maho dilakkan ninaposomon sadarion asa jupangan asiniroha au diadopan nirajai ai si tahu anggur nirajai do au ima sahati turpuk hurian itu hatta sadapot hita tutu ahado hira-hira ipolan iturpukon ikon berengota isedosi Nehemia asasiani maboy putu hatta ahado tutu pesan teologis di jamita tasadarion nakingan dunga tersurat di ayat 10 sada bagian parpudi situhu ni anggur ni rajai doau juru minum ima ulauni si Nehemia boy ma dohonota iba nama tester molo neng maminum anggur raja iba nama testerna dicoba iba nama jolo diadopani raja on ma raja nami anggur tuho didok raja ima ho ma jolo manginumon Nehemia asa hubereng denggando angguron manangdang dungi diinum si Nehemia ma hira-hira 3 detik hira dang pola mahua si Nehemia dung diinum angguron dungi Roma rajai berarti denggando angguron ima ulau ni si Nehemia iba nama songon tester sebelum anggur disajikan kepada raja harus si Nehemia dulu yang meminum anggur aik boha adong rupani naso denggan diangguri napar jolo hona dang raja alai si Nehemia jadi pangkat ni si Nehemia dang sembarangan bohama ibana ikon berdampingan do dohot raja termasuk do si Nehemia seorang bangsawan seorang yang terkenal orang yang dekat dengan raja jadi bukan sembarang orang dia pejabat kerajaan alebere kita mahamwa kadongan dung di jalo si Nehemia barita siandongan nai ahana masa di tonga-tonga ni huta ni Jerusalem ngajongjong bagas joro alai anggot tembok ni bagas joro dang jongjong dope rubuh runtuh apalagi mau dihalak Yahudi tembok itu punya makna tersendiri tembok pertahanan itu
sebagai bentuk identitas, kekuatan. Jadi kalau tembok sudah rubuh, berarti identitas keyahudian pun sudah hancur. Dung dijalo si Nehemia laporani, nakingan didok ditrupukon, itor tumatangis maibana, itor martangiang tu debata. Hamua kamang hamua kainang, remaja napa sebulung. Pertanyaan, mengapa Nehemia menangis, bersedih, bahkan dikatakan dia berpuasa? Kalau berpuasa bagi orang Yahudi dia betul-betul menderita. Mengapa harus seperti itu dia lakukan padahal statusnya sudah seorang pejabat? Bisa saja Nehemia mengatakan aku nggak peduli. Emang gue pikirin, yang penting aku sudah pejabat teras. Masalahmu lah masalahmu, masalahku lah masalahku. Boido sasik tongna dohonon si Nehemia songoni. Tetapi Nehemia yang ialah asli orang Israel, nang pe ibadah di harajau ni Persia, na somanada debata na tasoban waeng, alai yang go identitas na, ha porsion na, hotdo manoktong, tu debata na tasoban waeng. Artinya begini, karena ini kan ibadah keluarga ya, bersama-sama dengan anak-anak remaja na posubulung kan begitu. Dan ini penting. Nehemia tetap mempertahankan identitas iman meskipun dia sudah berada di dalam kerajaan Persia yang tidak seiman dengan dia. Bagaimana sekarang anak-anak remaja HKBP Tangerang Kota, para naposubulung, hamu ruas ama ruas ina na mangula di Pangaratuanon, hudok majol di Pangaratuanon, na mangula hamura di Jakarta, na sikola be di Tangerangon. Bagaimana? Apakah jemaat HKBP Tangerang Kota, meskipun kita berada di tengah-tengah kota Banten ini, yang notabene beragam budaya, beragam agama, mampukah jemaat HKBP Tangerang Kota mempertahankan identitas kekristenannya? Mampukah jemaat HKBP Yogyakarta, Tangerang Kota mempertahankan bangga akan kebatakannya? Bangga dohamu akamang inang akanakonmu au jemaat ni HKBP halak Batak Kristen. Bangga do noy akanakonmu madok au padita misalnya au ucok kutasoit. Bangga do akanakon makama kainang madok au siadui marga pasaribu. Manang songonon au siadui dang pola diguari margana alamaila gabi halak Batak. Banggakah sekarang anak-anak HKBP Tangerang Kota ketika upacara bendera di situ ada berdoa? Bagaimana berdoanya? Songonon do mana songonon alamaila raibana ba akadongana songonon atong ibana songonon ma mana songonon asal nang gabi dicahi dongan na ibana. Begini berdoa. Kalau anak HKBP dia harus menunjukkan imannya. Begini dia berdoa. Banggakah jemaat HKBP Tangerang Kota dimanapun kita berkarya, bekerja, mencari ilmu, menunjukkan identitas iman kita? Ketika kami Marguru Malua di HKBP Jogja, ada satu orang calon Parguru Malua. Memang di Jogja kan budayanya kan ketat ya di Jogja ya. Dia ini PNS di salah satu instansi pemerintahan. Jadi setiap mau kerja, ini anak Parguru Malua kita ini yang sudah status PNS, dia harus memberikan kemenyan dan bunga di setiap tempat sejarah di kantornya. Memberikan apa tadi? Kemenyan dan bunga. Pertanyaannya kepada saya, Amang Pendeta bagaimana?
apakah salah saya memberikan bunga molohea hamu tu maliboro rupani diberi kamu disiak kekemenyan dota ke bunga-bunga molohea hamu sian Yogyakarta maliboro ima tugas nasida rupani mamben songoni. Salahkah aku amang pendeta kalau aku memberikan kemenyan dan bunga di setiap tempat sesuai petunjuk tempat aku bekerja? Salahkah saya? Berdosakah saya secara iman? Saya mengatakan begitu. Job is job. Pekerjaan adalah pekerjaan. Kalau kita melakukan pekerjaan hanya sekedar pekerjaan, itu tidak salah. Tapi kalau kita imani, di situ kita sudah menyimpang. Jadi lakukan tugasmu sebagai pegawai di tempat kamu bekerja, tetapi tidak boleh diimani. Tantangan besar amang inang. Tantangan besar sekarang, bagaimana saya jemaat HKBP menunjukkan identitas kekristenan dan identitas saya orang Batak. Itu makanya ada lagu anak-anak orang Batak, jangan malu jadi orang Batak. Godang duaing akadak danak nauso diboto hata Batak, naso diboto margana, naso diboto di dia hutana. Hamu akan tua-tua nami, hamu do iko mengajar honi tua kaya nak kota, asaw nang mago halak batakon. Asaw nang mago hata batakon, tua ni maadong HKBP rupani. Asa identitas habatahoni, Kristen, Batak, berakar berbudaya. Manang di dia pehita rupani, mangula kaulaon. Si Nehemia dia tidak lupa identitas kejahudiannya dan imannya kepada Tuhan. Begitu banyak sekarang tantangan di luar sana yang mencoba-coba untuk mempertaruhkan iman kita. Itu sebenarnya masih banyak lagi contoh-contoh di berbagai daerah ya, tetapi karena waktu sudah semakin berjalan, saya pikir saya persingkat saja. Dungi martangi yang masih Nehemia. Dung martangi yang ibana di pasahat matutu holsoni rohanai. Imam marhite Tuhan ngagodang tutu hasalaki hahurangakku hahurangan ibang som. Ima tangyang ni si Nehemia dosa pribadi gabe dosa komunal. Hasala ni bang sonaido gabe hasala anna. Adorang so di pasat ibana pangidoan na tu di bata martangyang do si Nehemia. Dung mengaku dosa ibana, dung jujur ibadah dia kahaurangan na, di pabuah ma pangiduan na. Saya pikir ini penting. Bagaimana banyak orang sekarang yang hanya melihat kekurangan temannya, tidak mau melihat kekurangan dirinya sendiri. Si Nehemia dia mau melihat kekurangan dirinya dan dia mengakui kesalahannya. Hurian itu hata. Di hadapan Tuhan, mari kita jujur. Seberapa besar dosa yang telah kita lakukan. Gak usah kita mencari kambing hitam. Gak usah kita menyalahkan orang. Katakan, aku sudah bersalah Tuhan. Setiap orang yang mau mengaku dosa, setiap orang yang mau meminta pengampunan Tuhan, orang-orang seperti itulah yang mau bertobat dan kembali ke jalan Tuhan. Selama kita tidak mau mengaku dosa-dosa kita, selama kita masih mau menghakimi orang, menyalahkan orang, selama itu kita tidak pernah bisa bertobat. Nehemia, dia mau mengaku dosa-dosanya. Disitulah titik berangkat dia untuk meminta sesuatu kepada Tuhan. Sasiktongna ahadona pinangido di sini Nehemia. Apa sebenarnya yang dia minta kepada Tuhan? Hanya satu. Apa yang dia minta? Hanya satu amangina, hanya satu.
Dia bukan minta supaya kaya, bukan. Tuhan, mampukan aku supaya bisa berbicara kepada raja bahwasannya aku mau pergi dari istana ini kembali ke daerahku Yerusalem, membangun tembok Yerusalem. Hanya itu permintaannya, hanya satu, mampukan aku supaya bisa berbicara. Ibana mangido tu bata Tuhan pargogoyau donganiau asamalau au makatai rapdot raja. Ini rawan loh. Hanya itu permintaannya. Mengapa? Karena gak sembarang orang yang bisa berbicara dengan Raja Persia. Pertama, yang kedua, andai kata Nehemia salah berbicara, bisa-bisa Nehemia dipecat, dibunuh. Dan itu tembok gak bisa berdiri. Makanya ini titik rawan. Hanya itu permintaannya Manginang. Ampukan aku Tuhan, supaya mampu aku berbicara kepada raja. Jadi kalau ada permintaan kita, berbicara kepada orang-orang besar, tuaka berbisnis, maka tai hamu tudunganmu berbisnis, pasal aka proposal menang nadia pe, kepada anak-anak sekolah yang mau berbicara kepada guru, kepada dosen, tiru si Nehemia. Sebelum dia berbicara kepada orang besar, dia berdoa kepada Tuhan, mampukan aku Tuhan supaya bisa berbicara kepada raja. Salah dia mengomong, habis dia. Salah dia menyampaikan, habis dia. Itu titik rawan khotbah ini. Dungi bere kita mahamua kadongan Allah menyertai orang-orang bijak. Mereka yang berpikir sebelum bertindak. Sarupa do songon padohan ni akau puta si julu-julu tubuh. Bidok masongonon. Marisap nama jo. Manang beha hina tabona. Salinaida. Marisap nama jo. Manang beha hina tabona. Najo lo ako puta ka parsigaret do. Parsigaret. Di ida akau puta mas sigaret misalnya tadok majo merek A. Buat tabodo sigaret mi. Songon dia mata hudok tabo sigaret nion molodak kuisap. Alani marisap nama jo manang beha hina tabona. Marpikir nama jo manang beha pangalahona. Adora kudok hatakku, adora kubain pambahenakku ikon jolo marpikir rau. Bagaimana? Apakah perkataanku ini membawa berkat atau membawa kutuk? Apakah perbuatanku ini membawa berkat bagi orang lain atau justru menimbulkan kehancuran? Banyak sekali dari kitab Amsal itu menerangkan. Amsal 16 ayat 23, Amsal 22 ayat 11, Amsal 10 ayat 14. Orang-orang bijak sebelum dia bertindak, sebelum dia mengatakan sesuatu, dia memikirkan dengan cermat perbuatannya. Marpikir nama jo manang beha pangalahona. Apalagi di tonga-tonga di keluarga, karena ini konteks ibadah keluarga. Hamu akan tua-tua nami, hamu akan angginami akan nami. Indah tabo kalau orang tua sebelum mengucapkan perkataannya jolomar pikir bohado padohaku anon tua kaya nakokon. Indah jala sungguh luar biasa. Kalau anak-anak juga seperti itu, bagaimana caraku berbicara dengan orang tua? Apakah orang tuaku tersinggung atau tidak?
Jadi sebelum bertindak, sebelum berucap, kita berpikir dulu. Itu orang bijak. Ini tidak didapat dari pendidikan, bukan. Bukan berarti kalau dia sudah S1, magister, enggak, itu ukurannya, enggak. Bukan karena dia dapat dari pendidikan formal, enggak. Bagaimana dia dapat menjadi orang bijak? Dari firman Tuhan. Kalau dia mau dekat dengan firman Tuhan, halak namar bisuk maibana. Hatana gabe hata pasu-pasu. Hatana mambahin semangat imada. Margugu mahuamangda. Unang menyerah. Adong dutu hatai. Pambahenana pangalahona mambahin aka pasu-pasu to kahumaliang. Las roha tu ruas ni HKBP Tangerang Kota. Dungro amata sintua. Dungro inata sintua. Ruas ni HKBP Tangerang Kota. Gabe tajalo inspirasi dot aspirasi nama cerga. Kami senang masyarakat Banten dengan kehadiran orang Batak Kristen HKBP di provinsi ini. Apa enggak enak kita? Karena kehadiran HKBP membawa berkat bagi orang lain. Nama ngihut. Hamua kadongan sahuria. Dungi borhat matutu sinehemia. Molo olo hita ringgas di jabu rupani tajaha di dupa duahon di sido ibana berinteraksi makatai rap dohot rajai jago do sinehemia dungro pasu-pasuni Tuhan diparbisuhi ibana malo ibana makatai dungi denggan ma ibana tutu di paborhat rajai raja balgado raja HP Nehemia met-met. Jadi godang do aka toko-toko Alkitab na met-met maradopun na balga. Isema Muse ka remaja na pasubulong, yang kecil melawan yang besar. Si Daud, aka Isema Muse, Esther, adong di sana marguar Esther, minta maaf ya. Di Alkitab kita ada seorang Esther berhadapan dengan raja. Sebelum tongkat raja diberikan kepada yang mau berhadapan dengan raja, dia tidak bisa untuk berbicara kepada raja itu. Esther, siapa lagi? Banyak tokoh-tokoh Alkitab, dia kecil berhadapan yang besar. Siapakah yang menang? Yang kecil ini. Kenapa? Karena dia meminta petunjuk dan pertolongan Tuhan. Sebelum dia berangkat, sebelum dia beraktivitas yang besar-besar ini, kalau nggak dihadapi dengan iman, tentu kita akan kalah. Sekarang banyak yang besar-besar di luar sana. Masalahmu mungkin kau katakan besar. Pergumulanmu mungkin kau katakan besar. Penyakitmu mungkin engkau katakan besar. Masalah ekonomimu mungkin engkau katakan besar amang inang. Kecil engkau di hadapan masalahmu. Tapi lihat tiru Nehemia. Raja yang besar itu. Kalau aku hadapi dengan iman. Diberangkatkan dengan doa. Tidak ada yang lebih besar daripada Tuhan. Amin. Ikosongoni haporsioni. Halak Kristen. Nang pe balgan wang. Balgahian. Mandokian pe. Balgahian. Dak songoni. Balgahian. Dijolokku. Balgahian. Alai adong do debata naubal gasiani. Amin. Martanya mahita. Mau lihat tema di Tuhan nunga marsaringar hatam. Taringo tu perdalanan isi Nehemia. Tolap ni ibana. Makatai rap dohot raja. Ala niha porsionna di pa barahat hoibana di pa mona koko si Nehemia mengadopi raja na belgai ubelga doho songoni nang hami Tuhan olora hami madok belgahian akka parsorio nami olo madele hami
olo maheu hami haporsiaon di haporsiao. Olo gabe lam sumurut hami martangiang, lam sumurut hami maradopok mangadopo Tuhan. Sumurut haringga nami lahutu parmingguanon. Ala ditaluhon parsoryon nami ihami. Alen waeng berita nauli na hujalo hami sian hatam. Ikodo adorang borhat hami mengadopi akan nabelga di bagasan pernguluan nami. Ikon di paborhat hami di bagasan tangiang, di bagasan haporsiaon. Manang dia nuaeng aka permasalahan ruasmu Tuhan. Di ekonomi, di parumah tanggaon, di parkerejoan, di haipason, pos rohanami, hodo tutu, napaturihon saluhutna, mamasu-masu, manglon hagogon pakirimun hamalumon, tua karwasmon, asa marhitei Tuhan, dijakon akarwasmon, asini roham, namargogoi nasida. Tuhan Yesus, Rabdot aka keluarga do ruasmon di ibadah keluarga Arianon. Pasu-pasu sude aka yana konasida. Sekolah minggu remaja na pasubulung. Aka namar sekolah SD SMP SMA sahatu perguruan tinggi. Manang nasida kanong karejo. Ramoti saluhutna. Minggu naro marpesta gotilon huriam HKP Tangerang Kota. Di mata ni ulaon lomoni roham manasau Tuhan paingot pasu-pasu sude ruasmon aka panitia aka pangulan agok tiki aka parhalado maria-ria marpesta maka molatehon godang nia sini roham na di jalo ruasmon Tuhan sataon bolonon pos rohanami diramoti hodo di ari di minggu nalahoroon. Nungan nakingan hujalo hami barita ni tikting ruas ni huriam napidda keluarga Sibarani pasu-pasu keluarga om. Aka partangyangan wilayah Ramoti keluarga nagabe bolahan amak diganup wik manang lingkungan. Songoninang namorulang tahun pardungan saripeon marulang tahun hatu tubu pasu-pasu saluhutna naung pasahaton hamauleteon tu gereja manang tu pembangunan Ramoti nasida atong Tuhan jalo matututang yang elek-elek pangedor nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami martangnya kami tuho amin. Hita marede doho tapasahat mapilian. Por su
Jong Mahita. Tatangya konma peleata tu debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut seleon lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon patibulho na rajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tuddim. Asalam hutadahami gudang ni seleon lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang. Say pinurbadia magwarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham. Di banua tongaon. Songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion. Hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesanami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana mardidaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala saya dipasaorhon ma damena tutodim.